Tini belai din kolokmani pore nirokno kaisa saklaimani ma phaijak kha. Tamo ba ani YouTube channel community guidelines strike mai paiha. Hwnkhe ang video upload khlai manliya. Hwnkhe tini ang kisa mane YouTube o, mane YouTube YT Studio ha hanta. Hwnkhe hawi arja kaisa question swngjak ta. Question swngmani pore aro question answer ha, answer mani pore hwnkhe ang kaisa abo complete khaimani pore ang video kaisa upload khainai hwnkhe video upload khaima laha. Hwnkhe hani baino ang nono sakalai ma phai video upload khlaima ba ang tabuk sana naiya no ano je first no support khai tongma khe no norok tak teisa ano support khai phidi. Ang teisa video kwtal kwtal nini bagwi dagani chai tongnai. Hwnkhe teisa kaham kaham video phunuknani ang kha khlainai. Hwnkhe norok support khai tongdi, ang tak teisa video kwtal twiwi norokno phunuknani bagwi chai tongnai. Hwnkhe aswkno kok, age norok support khai tongmani khaidi, hwnkhe tabuk ang video dagani start khaisinai, video dama laha. Hani baino ang amo community guidelines strike mama karon ang video dama liya. Hwnkhe tini ni siming ang video dasinai. Hwnkhe support khai tongdi, age nai kheno. Tata, bye bye.